What is the aircraft? Aircraft is the first word here. Aircraft එකක් කියන්නේ it is any vehicle that can fly. ඒ කියන්නේ it might be a plane or a helicopter, maybe a jet, whatever. Any vehicle that can fly is the aircraft. Okay? So ඔයගොල්ලන්ට now when we write the essays, අපි essay එක ලියනකොට අපිට repetition අපි ගොඩක් සෑහෙන අඩු කරන්න ඕන. එතකොට අපි එකම වචනෙට alternatives අපි use කරනවා. එතකොට ඔයාලට මේ aircraft කියන word එක airplanes වලට replace කරන්න පුළුවන්. හැබැයි ඒක you have to do that properly because aircraft එකක් කියලා කියන්නේ it's an umbrella term for all the types of vehicles that can fly. එතකොට plane එකයි helicopter එකයි ඔක්කොටම කියනවා. So if you replace airplanes with aircrafts, then you have to do that properly. ඒක අපි topic එකක් එක්ක discuss කරනකොට අපි බලමු මේ වචන කොහොමද use කරන්න පුළුවන් කියලා.